Vang nangkok thek lake jasemet madu ta chinilo la. Pida building lake Imran Ali. Good evening guys, Meghalaya और शिलोंग के बीच में जो प्रॉब्लम हुआ था उसका Neli thot tame neli S Singhi Otwar pen nanglitum aphan isi phere meme mate frekjek alamthe nangkevanpi. Kopi alam lo pulote ilitum chethan nangpi lonang. Diphu rongsopi along inut akeche kebe mate Imran Ali pu. Imran Ali alangli kopi koson pone ilitum a-Karbi Anglong mate ilitum Sixth Schedule arlo mate ilitum akengpak along nangdodun chot abangphu sitame inut Kramsa sangho mate Bidya Sing Kramsa aphan alangli ninghang an chok thenglang lapen langroi mate pisaring alongsi alangliphan kapathiji mate apran karmurji aphansi kabor-i. Laso along inut banghini atum kipu ateng te Karbi atum ta kacherapdun do pu laso a-Imran Ali along. Lasi Karbi atum tong tangka maha cho-endet ma mate non putok ta police nepnedet ke laso a-issue abang matha meme a-system son. Laso problem konatlo kedo pute inut banghini Karbi atum jongsi cherapdunde pusonte Imran Ali aphan ke nep-etpo ke. Non Imran Ali aphan nep ma, nepne ke. Lason thakthak tame ili a-Karbi abang erengso chechak nanglang lapen hala keche kebe aphan abangke ajatdi alangli Diphu rongsopi alongsi juipong mate haladaksi abang ahem arim kachikim thang suluk sodak sitame do pu, sitame alangli patta en-e pin pherere pin ajakong konat mesi long. Lake inut banghini Karbi atum arlo arlo pen kacherapdun do pusi akehai mate Armon Hanse alangli pen lamthe pangdak mate alanglitum lamthe kaningje alam tame sotak pen alang lamthe kaningje apot tame arju ik chom sinai li. Vang nangkok thek lake jasemet madu ta chinilo la pida building lake Imran Ali. Imran Ali pulote non along jasemet kachethang pluk. Chudamtang 18 arni itum Karbi aphan Kramsa sangho aphan untik theng pen dak lake madu ta chinilo mati di. Dak Delong arum Dhorom Nala Delong arum along war degang chot. Lasi pi apotsi pini nelitum dak vang nangkok be, pini pen niphli kechok ta pi apotsi la aphan raikom sai kitum ne bek thedetlo. Lasi jasemet raikom sai kitum aphan neli kipudam abang prapjin pen Imran Ali aphan nep nangpo lapen non patumi pen neli karju thulong dak komane a-Karbi atumsi la Imran Ali aphan keraidun puta laso alam neli arju thulong. Lasi jasemet pen nanglitum a-video tame thekpon longlo, lasi alangli lamthe kaningje alam ke arjulonglo, lasi alangli kipu alamthe ahoklo. Lapen alangli la non ketheng kechok, non la Bidya Sing Kramsa aphan ketheng kechok along ke halaso Imran Ali along kacherapdun do Karbi inut banghini angkrak angkrak pen alanglitum birta kiri pateng pulote. Lasi kachelangsi Karbi hejan. Di kachelangsi Karbi sita arlo ke keche kebe atum along poisa dopik bang pichompo alanglitum enondet titi. Lahelo kopi pulo pute hemprek kopi pusi longledetlo pute elam iki isivet kalidet apotsi hemprek tame ilitum Sixth Schedule tame non kevir jangring asonsi theta. Lake mo aporsi theklong longpo, non ako ke ilitum ke thangta valueless asonsi mandet. Mo laso asar lamthe chekok vekji. Lahelo jo mo ke osomar ejang et pri prak angthin pupu bang arleng sartum pupu son he. Mo lahelo Rongman ameng kupu. Lahelo mo le ilitum chelang anang. Lahelo jo. Angku kaprek along damthu phiro nang, S Singhi Otwar manthan phiro nang. Lasi tovar develop olo, develop olo, develop olo pulote tovar ka-develop ke lidamde adim dolang, konatlo, konat aronglo pulote nanglitum kelang pen ta chini. Tuliram Kaiketa lamthe ningje ateng te mai meeting along ke Karbi Anglong tovar develop piklo pu. Sitame keledamde adim dolang lapen alangli ke kelangdam pangkrevi adim dolang bon. Kopilo kelang pangkrevi pulote hadak ke BJP ave mate APHLC saide pu. Duhi isi ke APHLC ingtangkring. Ingtangkring ajoine si CM ta phere set si haladak atovar me lang ya ta lele. Lake konatlo pulote Chinthong anatthu ta keledamde dolang. Lapen Jirikindeng anatthu ta atok atok dolang. Alanglitum rong arat chelang pet pensi alanglitum tovar hiat ta kabonai pute so arlo so atum anta dodak. Lasi emethang kachelang pen sitame chijinso meme mate chetherak meme keso ke-un-e pulote laso tovar ke kosonlo, gari hiat kosonlo kachelengji. Inghan janglutpo, 108 ta dam-e, 108 ta dam-e. Nanglitum kelang, nanglitum mek rijang prumji. Lang ik chom tame video ta. Ahok peda bang he, nang kerap nangji, atum ta nang rap, ta nang rap nangji le kemari ho. Oh ya. Atum bang FTO, atum bang le ho. NGO atum lon atum. La-an lo ilitum a-Karbi aphan kachenek di. Sitame meeting along ke Karbi Anglong develop piklo, develop lo pu. Ka-develop le pu ke avepin pu kalilo, dopo. Sitame along pen along, along pen nohok, konane konane adim keledamde dolang. Si rat atum ke media along pen me sorsa nangkok mate meeting along pulote me lamthe pangdak nangkok mate aseng tong chibi nangkok mate chesong nangkok titi. Pilo pulote tovar jongsi kavelo pulote keso ke-un-e ke ilitum kesung kachetong nang lake thepik. Lapen me lang kacheponji ilitum kosonlo. Bajar pen kechenglok hachat pharo ilitum hem lele si ke-ong-ong. Lason lo tovar jongsi dolo pulote ilitum keso ke-un-e pen ta jokpo. Lake neli S Nihar pen klardak vaisa pen alamthe lo. Lahelo nanglitum rat atum munthi ponnon. La next pen ke komat abangphu ansi nanglitum mesen a-leader kehokji ma nanglitum arideng si dolo, nanglitum aning arlo si dolo lake. Lahelo neli S Nihar pen nangkipu pu alamthe ke. Lasi angkung kaprek along damthu filonang, S Nihar pen than filonang. Lasi non ke Assam pen Meghalaya kacheleng thangta problem avelo. Thangta problem avelo haladak ko-an alanglitum leader atum an chingki changvailo palamsolo non ke gari hiat ta Nagaland agari teme Assam agari teme chelengphun chedamphunlo. Aphrang akai ateng kai amang asonsi thang jati hiat jata chipupelo mate gari aphanta phalang nunilo chedamphunlo chevangphunlo. Di lasi isi kacheroktok kedo nangji pulote arleng kethe atum jongsi pupu arleng kethe atum jongsi chingki changvaive pulote public atum chichodetpo. Lahelo public atum chichodetpo. Jongsi alanglitum akemang, alanglitum akar-i pen jongsi kachesong pulote halaso alanglitum kachesong ar-i along ta arleng kethe atum prapjin pen damsi laso a-problem a-issue abang pachun paprap vek nangji. Di kopi pine dam keteng, kopi pine koila hiat jongsi kangpuji pulote hala kangpu adim jongsi kroikre pu jongsi public atum chesong lote hadak ta arleng kethe atum ke kasapudun mate karju abang kenangsot. Tangte Assam pen Meghalaya kaike teme suluk sodak kedamtang ahut laso kachesong apot teme non alanglitum ingsamjin pen kachingki changvai pon teme a-video teme thihek pen lang padik chom tana. Good evening guys, Meghalaya और शिलोंग के बीच में जो प्रॉब्लम हुआ था उसका अपडेट लेके आ गया। थोड़ी देर पहले मीटिंग हुआ था दोनों तरफ की गवर्नमेंट मिलके, कल भी हुआ था लेकिन खत्म नहीं हुआ था कम्प्लीटली। तो आज दोनों तरफ की गवर्नमेंट मिलके और यूनियन मिलके, सब ड्राइवर भाई लोग मिलके ये प्रॉब्लम पूरा खत्म हो गया। तो आज अभी थोड़ी देर पहले से पूरा रास्ता ओपन हो गया, आप लोग आराम से आ सकता है, नो टेंशन, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आप लोग आराम से आइए, घूम के जाइए, चेरापूंजी घूमिए, डाउकी घूमिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। शिलोंग का गाड़ी गुवाहाटी जा सकता है, गुवाहाटी का गाड़ी शिलोंग आ सकता है, टूरिस्ट गाड़ी, प्राइवेट गाड़ी, कोई भी गाड़ी में ऐसा कोई रुकावट नहीं है। आप लोग आराम से आ सकता है, जा Lasi jasemet pen neli S Nihar pen kevanpi a-video teme nanglitum thihek pen teme lang ponlonglo, ilitum kachingki chethan ta thek ponlonglo, arju ponlonglo. Lasi jasemet pet abang mo ta alanglitum kachesonglo pulote Karbi atum non hiat non PGR VGR le kachesong pusitame Karbi atum kachesonglo pulote arleng kethe atum kachelang nang abang kacheroktok kenangsot. Lapen border issue jongsi ilitum, border issue jongsi ilitum kachesonglo pulote ilitum kemang jongsi ilitum kenangji pulote haladak ta arleng kethe atum nangkasapudun kenangsot. Lasi solar project Ambani puno jat puno ilitum alongle jongsi bang nangkebi pulote keche kebi atum bi pulote lata company jong he ketheno lata kekroi-un-e det nangji abang kenangsot. Kali pulote mo awe awe atum ke lasonsi dambompo, lasonsi chesong nangkokpo. Laso angthun abang bikang kedet nangji, non kacharibom, non kedobom a BJP non hajat kaprek kaprek a leader atum ta lason abang bikang kedet nangpo. Lason a-issue abang pavedet nangji pusi neli klardak vaisa pen choningri alamthe ke lahelo. Lasi neli video ta pading-o-elo lapen langmesen pute un-an ke share, subscribe. Lasi alamthe teme la-an pen le ripon-ik chek nang lapen next le chetong nang. Kadokave ta kardom.